Free kelengkapan setiap pembelian Bocap Daystate ya, PCB Bocap Daystate dengan spesifikasi panjang laras ada di 60, volume tabung di 500 cc ya, sudah dilengkapi dengan set lever di bagian samping seperti ini, sudah ada settingan power juga ya di bagian sini. Lalu popornya ini popor kayu klasik berbahan kayu mahoni, sudah dilengkapi dengan sandaran bahu yang pastinya empuk ya. Buat kalian yang mau, ini harganya ada di 2.600.000-an saja. Langsung hubungi nomor admin di atas, bisa COD, bisa full transfer dan kirim seluruh Indonesia. Terima kasih.